Luag hais li ntawd na. Luag tsis tau yus tau yus tuaj plaub diav los yeej tsib diav tsis ua cas na. Kuv tsis muab koj, koj li nyob nws. Yog kuv li xwb mas kuv tsis tau tshuam. Koj tuaj no kuv tuaj qhov no. Ces koj plaub diav lawm ces koj peb diav. Tus no tuaj diav, tus pem no tuaj tais. Siv tau, hais kiag, hais yaj, kawg tiag hais yaj, hais yaj. Hais yaj, hais yaj txais, txais kaus. Hais yaj txais mas. Hais yaj txais koj mam haus. Los nws txawj nws hais zaj, yus tsis txawj yus txhij qab pub tswm xwb ntag no. Peb txhij qab pub tswm. Kuv nyiam cov neeg tias thaum kuv tham nplai no ces kuv tau so heev na. Ib pliag tus hau meej ces rab los khwb ntsej muag, ho tus ua meej ces lub ntawd khwb taub hau los xwb mas los. Siv tau lawm. Koj mus nyob xov los nyob lawm. Yuav no, yuav no, yuav no, yuav no. Txiv Nyiaj Tub, ua cas koj ho sim ua heev npaum li koj rau wb cov tim thaj caum av na? Thaj caum av, tso 100 tag los tshuav 200. That's for free. Yuav tus nyuj ntawd. Kuv qhia koj hais tias dab diav tig rau koj ces koj hauj lwm li na. Txiv Nyiaj Tub, ib pliag no ces koj muab, ib pliag koj muab dab diav rau hauv koj es koj kiv seb tus koj tiav. Koj muab rab diav rau hauv koj, koj kiv lub tais seb tus koj tiav mus thwb rau leej twg ces leej twg haus xwb na. Tab sis lawv cov txaj txaj cov no mas lawv yeej hais tias 21 no neb ua tau no. Los ces mus tsis tag lawm na. Mam nqa los, mam nqa los. Txiv Nyiaj Tub, yus cob rau cov neeg npab no cob kom muaj kab muaj ke na. Los puas tuaj nyuj lawm, los qab nyuj tsis muaj plab tuaj, tus cob kom muaj kab muaj ke. Ces cawv du plab mas. Kuv mas kuv tseem txhawj tias hauv tas cov npias hauv. Txhob txhawj, ua mam nyob ze ze no. Tham tib txiv Nyiaj Tub. Txiv tau cov no txawj. Tso tus tua tus nyuj tso ib ntsis hais tias hla thiab no. Yog kawg. Yog lawm. Koj twb hais rau nws, koj twb tsis hais kom nws hnov. Tab sis pis las lav, koj paub na, teb chaws Nplog twb mus thaj cov a, lawv muab thaj cov rau kuv ces tsis paub los kuv ua a. Hais lawm, koj hais cov nws twb tsis hnov na. Twb tsis hnov. Tej nkaus quav. Thov koj cov kua quav no lawv tsis thov nyuj cov li. Thov koj cov lawv tsis thov nyuj li. Tab sis tim lus xwb, tim peb na. Tsis tim peb, tim tab sis tim koj, koj nqa tsis txhij tsis txhua xwb yog. Nqa nyuj tuaj cas nqa tsis txhij tsis txhua. Peb dla, ho lus Hmoob tias peb dliaj. Peb dla thiab ces peb dla. Koj haus peb diav los koj tsa hauv lub ko xwb na. Koj tsa hauv lub ko koj yeej ua. Yog, koj tsis paub, koj siv hais li no, koj tsa hauv ko koj yeej ua, koj hais no ces peb qhov no peb tsis txaus koj puas ua nyuj mas. Tias mas, tias mas yuav tsum tau qhia, qhia tias peb tias, kuv twb qhia qhov tej zaj no qhov koj tej, tsuav muaj kua quav ces tsis haus. Tsis koj cov, koj hais tias cov kua quav no ne, kua quav khaus, koj hais tias nyuj cov kua quav no mas thiaj Tam sim no peb muaj tus phaj ias tus no na, peb mas tsis tau phaj ias tus no na. Niag tom koj, Kua taub mas Hmoob Amelikas mas nqhis kua taub tsis nqhis mas rho tais haus. Yog tais haus. Nej mas heev tiag tiag. Koj ces txog siab tas los txog. Txog siab tuaj na. Txog siab tuaj no na. Tus tus ko Tua tuaj los nplua, tua tsis tau tuaj los nplua.